Kumpital. Neemaaji Fuuta Jaloo. Bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Jamaa ndaarayɓe Kumpital e Neemaaji Fuuta Jaloo. Haray hannde kadi ko musiɗɗo mon on, Balda Mahfouz, ka reportage meɗen, Annden ka meɗen. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, haray hannde kadi mi jindi haa mi hewtii ɗoo e nokku kono hiwroɗen taakamɓe ɓen. Ɓe anndina en haray ko honto arɗen, inchallah. Ceerno, assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Saɗi kori on ɓange? Ii, na alaa ton. Jam tun kori tana alaa ga. Alhamdulillahi, on e jam ton? Jam tun ko yettude Allah buy. Eyo. Haray on accay hakke ko honno maakete ɗum? Min ko Abdul Qadiri Jeylaani Jallo mi maakete. Abdul Qadiri Jeylaani Jallo. Naam. Jeyaaɓe honto? Aykun. Aykun. Naam. Jeyaa ɗum district Leyfello. District Leyfello. Sous-préfecture Cangel Boori. Sous-préfecture Cangel Boori. Naam. Ɗum ko e nder préfecture. Préfecture Leeluma. Leeluma. Naam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Awa haray hannde ko Kumpital e Neemaaji Fuuta Jaloo hewti ka men ɗo. Naam. Haray fii en anndu ka meɗen, inchallahu Rabbi. Naam, naam, naam. Bismillah. Haray on du'ana, on weltana. Naam. Haray Kumpital e Neemaaji Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe neeɓi men weltinde si men woni extérieur. Machallah. Parce que ɓe aray ɓe addana men nostalgie. Naam. Jonna men courage, ha? Tawa nostalgie on si ɗuuɗi, anndi no attira men artugol. Machallah. Parce que déjà, ɗe balɗe, on sakkitike waɗde ɗo reportage ka dewol an, Bañan. Naam, nde naam, ñande mi ndaarno mo kiikiiɗe, tellement nostalgie on ɗuuɗi, hay on tigi ɗaananooki. Machallah. Voilà, ɗum no encourage de men, jonna men idéeji goo. Awa, jaaraama, o Voilà, vraiment, Neemaaji Fuuta Jaloo e Kumpital no weltana moƴƴa. Golleeji mon ɗin no laba. On jaaraama. Ɗum waawi ko encourage gol. Ko ɗum woni faandaare men nden. Naam. Ko en anndu ka meɗen, Naam. yinen ka meɗen. Ɓay mo anndaa ka men, alaa no yiɗira ka men. Naam, naam, bismillah. Haray ko ɗo wonɗen, hiɗen naatude ka hoɗo meɗen. Aykun. Naam, bismillah. Bismillah. Ko naange yaltunge woolii lante. Naate en ɗo ko ɗo naatirgal ngal. Naam. Mo no iwri Hidayatu. Naam. Naate en mo no iwri Hidayatu ko ɗo woni naatirgal ngal. Naam, haray ngol laawol ɗo ka naatirɗen ɗo. Wa, ngol ɗon ɗo yehi haa yaltoyi Kuray Basan. Naam. Ka goudron. Ɗo kañ kadi ko ɗo o carrefour mo yiɗon ɗo. Ko woni laawol kesol udditangol. Ɗo kañ kadi mo ƴawri no yehi haa yaltoyi Zawiya. Haa yaltoyi Zawiya. Eey, ka barrage Zawiya. Naam, miɗo anndi en artoye ɗon. Naam, naam, eey, inchallah, ɓayri ko hannde ngol udditete, inchallah. Voilà, ɗo ko ngol ilol ɗo, cankun ɗo wiyetenoo Fammeerewol. Fammeerewol. Oui, ɗo ari e tan faade ko mi wonno paykun ɗuuɗataano ɓeeɓude. Naam. Kono ɗo jooni ɓayde ko si ndungi, ila seeɗa. Aha. Eey, ɗo jooni en naatude. Anndi Hidayatu woɗɗaa men ɗo, tout près no ɗo. Naam. Bismillah. Haray ga nokkeeli ɗin no waɗi inɗe inɗe nder hoɗo ngon? Woy, woy, no waɗi inɗe, no waɗi inɗe inɗe. Wano ka fewndiɗen ɗo, ɗo ko honno innete? Ɗo ko gaɗa Fammeerewol, gaɗa Fammeerewol ɗo wiyete. Naam. Eey, gaɗa Fammeerewol, haɗa. Ɗum so yehi haa frontière on ko yawti ɗon. Naam. Eey, wiyama gaɗa Fammeerewol ko ɗo. Anndi min ni ma ɗum on ɗa ko Fammeerewol wiyete. Naam. Naam. Honno adduno on Fammeerewol? On, miɗo tanƴini tun. Anndi Hidayatu aran ɗum hari ko Fammeere wiyete. Naam. Jooni non ɓe sanji wiyama Hidayat. Naam. Asina ɗon laawo innde nde ƴettano. Ah, ko ɗon innde nden ƴettano. Eey. Caangol ngol jamma Fammeerewol. Voilà. Aha, machallah. Ɗum non kadi anndintingol ɗum ɗon. Eey. No moƴƴi, ha. Eey. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naam. Yo Allah ɓeydan en ɗaɗi nokkuureeji ko foti, machallah. Naam. Hiɗen nder Fuuta Jaloo, ka fulawaaji, ka buruureeji, yi'en sifa ɗii hoɗundeeji ɗoo, ko machallah. Yo Allah ɓeydan en haa heewa. Amin ya Rabbi. Amin. Alhamdulillah. Ko naange yaltunge woolii lante. Gollen ka men Fuuta Jaloo. Haray sukaaɓe Fuuta Jaloo no wakkilii, no waɗude cuuɗi labaaɗi ka meɗen. Machallah. Yo Allah ɓeydan en uddital ngal. Amin ya Rabbi. Emba ɗo kadi no foti, waɗi leɗɗe piya rimuɗe. Machallah. Alhamdulillah. Ko ɗum ɗo woni Neemaaji Fuuta Neemaaji Jaloo. Fuuta Jaloo. Aray hino ɗo kadi saare banaana. Naam. Huunde nde tawata nokkeeli goo jooni e nder koɗooli men ɗin, ɓaawo ɗo seeɗa a tawayno hari no ɗuuɗunoo, kono jooni no ɗuyti. Naam. Ɗee ca'e banaana. Naam, naam. Ɗum non ko non woniri. Anndi non kañ kadi mawɓe men ko gollayno hari darani fii leydi ndin, ko enen importance mum en jonna ɗum. Naam. Na ɗum sa jonni ni tourna fii ndi yaltinta, ndi yaltinay. Kono importance ko mawɓe men jonnaynoo fii leydi ndin, enen en ɗum e basaaki e mum trop. Tigi on enen en jooɗaaki. Voilà, ko ɗum woni problème, en jooɗaaki. Jokki tun dogugol, yaha ɗaɓɓere. Ah, yo Allah change en. Allahumma. Ora en waawi wonde kam en heɓen ko faalɗen kon fof. Amin ya Rabbi. Ɓiɓɓe men ko waawa tabitude kam en. Amin ya Rabbi. Voilà. Haray hani keɗo kadi suddiiɓe. Eey. Hiɓe jabbude. Ɓe jabbude, ɓe ɗumande, ɓe aawde kaaba. Aawde kaaba. Ko hanki woɓɓe fuɗɗinoo. Naam. Gaynitaaki, ɓe gaynitaade hannde. Machallah. Eey, kaaba no aaweede. Yo Allah barkinan en setto ngo. Amin ya Rabbi. Amin. Eyo, on yii fayda, ɗum ɓee ɗon haa gaa on nii on, ko ko yi'oto ŋaaten ka juulirde, ɗum ɗon fof ko famille gooto on. Naam. Ko famille gooto on. Ko ɗo fof innete e honnude maako ɗon? No, ɗo jooni ko hakkunde naati, kono ɗa ko ittuɗaa on, ɗum ɗo ko gaɗa fammeere on wiyete. Gaɗa fammeere on. Naam, naam. Ɗo on itti ɗo naati ka hakkunde. Naati ndeyga on, naati ka hakkunde, itti sen ƴawri ɗon, naati ka ndantaari. Ɗo kañum ko hakkunde innete? E hakkunde, e ka hakkunde tun mi wiyata ɗo. Aha, naam. On jaaraama de. Waɗi tan alaa ga. Ko ƴamti yettude Allah. On jaaraama, on jaaraama. Ah, itti ɗo non jooni. Naam. Naati ka wiyetee ka ndantaari ɗon. Ka ndantaari. E, sa yi'ay kun ka ndantaari. Naam. E, ko ɗo jooni yahay, on holla on haa ka hatti ɗon. Ay kun, inchallah. Ay, yama ay kun ka ndantaari. O itti ɗo on. Innde nden non Aykun. Naam. On lanndike ɗum mawɓe ɓen, ko ɗum addi e hoɗum o inne Aykun? E, jooni mawɓe no ɗa. Naam. Inchallah, sago amen o waɗay ɓe interview. Naam. Kamɓe ɓuri men humpitaade cosaani hoɗon on. Naam. Ɗum fof ɓe ay on laɓɓinande. Inchallah. Ko men wowluɗo men falja. Inchallah. Eey, inchallah hiɓe ɗa. E après ɓe ɗumanna yo, on are ɗo seeɗa. Après yiltitoto ga. Are ɗo seeɗa. Alhamdulillah. Ah, ɗum ɗo fof ko ndantaari ndi. Bappa men ɗo ko ɗo ndantaari ndin ɗuman. Mi waawi filmude arde ɗo. Naam. Abbe seeɗa mi ƴettora ɗo juulirde nden. Ah, wonno en rewtay ka juulirde. Machallah. Inchallah, inchallah. En jinday go en ama si Allah jaɓi. Inchallah. En jinday Aykun fof. Walla jama. Naam. Fuuta Jaloo, leydi diina e diide e dimɗe. Neemaaji Fuuta Jaloo. Ok. Alhamdulillah. Ndaaru tun ko mango kadi rimi. Naam. Yettude Allah buy. Artiren ka men Fuuta Jaloo. Naam, haray haani hiɗen. Ɗo en ka ndantaari. Naam. Ɓammi ka wiyetee ndantaari ɗon. Kono iri lega ko ɗo fuɗɗi. Naam. Ƴawri dow ga. Naam. Ɗon ƴeewan min hollan ko heedi ko ɗo fuɗɗi. Ndantaari ndin. Ka wiyetee Aykun ndantaari. Naam. Eey. Ɗon fof o acci ɗum. Ɗon fof ko ndantaari. Gollen ka men Fuuta Jaloo. Ceerno, ɗoo kadi, accee hakke haray. Naam. Fello no yeeso men ɗoo, machallah. Naam. Ɗoo wi moƴƴa, ko honno ngoo fello ɗoo innetee? Fello Abu ngoo ɗoo wiyetee. Fello Abu. Naam. Naam. Ko honɗun senndi fello Abu e fello inneteengo Towngo? Ɗo, ah? Towngo. Ngooɗaa ko ɗoo woni honto? Kumba, fello Kumba ni. Woni ngoo fello ɗoo? Naam. Fello Kumba ni. Naam. Ngoo ɗoo, maa ko ɗoo woni? Fello Abu. Fello Abu. Naam. Towngo ngon honto woniri kañum? Naam. Towngo ko gaa on. Ɗum ɗoo fahin hiɗen ka, hiɗen ka ndantaari, hiɗen ka fani ka ndantaari. Naam. Jooni ɓay no yehi haa dow ɗaa. Naam. Jooni en waawi yaade tippo on to ba kontina ni. Yaha ka wiyetee ndantaari usu ɗon. Awa, bisimilla. Eyi, aray. Kamɓe kan kadi ba haray. Ɗum ɗoo fof ko ndantaari on. Annditen ka men Fuuta Jaloo. On jaaraama de. On ñalli e jam. Salamu aleykum. Aysatu. Ɗum awde ka. On jaaraama de. Ɓuri tan alaa ga. Hiɗon ka setto. A ko wakkilagol. Yo Allah barkinan en. Eey. Ɗoo fof ko ka ndantaari on. Ɗoo non haa yaltoy ka dambo, dambo hoggo kañ kadi no dow ɗaa. Ɗoo non neeɓataake yiide ndantaari ndin. Ah, ɗoo kay. Dambo hoggo ko ɗoo yahayɓe Zaria seppaynooɓe ko ɗoo wonnoo laawol maɓɓe. Aha, naam. Eey, ko dambo hoggo ngon no dow ɗaa. Ƴawren gokku. En ƴawray gokku? Awa, inchallah. Hoore jama on yi'a. Awa. No handi ni meppugol koye pelloy. Haa duppa, ƴanta goloriya on. Ko jikku an. E laala. Meɗen ka amen dow ga. Eey, en kam moodi sellude. Alhamdulillah. Ɗon ɗo o saa'i ɗo, leemuna no woodi, mango no woodi, piya no woodi. Ko ɗo woni laawol teppere. Voilà, laawol teppere Zawiya, en ɗa dambo Zawiya. Yahoren seeɗa. Awa. En amaagol. Alhamdulillah. Ɗo jooni e waaway haaɗude ɗo. Awa, e laala. Ɗo e ɗerenti dambo hoggo ngo. Naam. Haray mi yiltitoɗen kadi, hollen kadi jama on. Pelelle ga. Machallah. Ƴen ka ndantaari dow ga. Laawol Zawiya. Artiren ka men Fuuta Jaloo. Kumpital. Haray ley ley to ko caangel boori wonɗen haynaade ton. Naam, ley ley to ko tun. Tulde nde haynoto ɗon to, ko ɗon woni ndantaari Kokoli. Tulde yeeso to. Mi sikkanno yaltoy ka vidéo. Naam, ndantaari Kokolu. No yaltiti ɗon laawi pos. Naam. Alhamdulillah. Haray jamaa ndaarayɓe kumpital e neemaaji Fuuta Jaloo. Haa hannde hiɗen ko reportage meɗen, annden ka meɗen. Hiɗen ka nder misiide meɗen Aykun. No mi haalli hikka. Ɗo jooni si menen yiɗo ɗo yahan Dantaari. Ko yaade kadi. Ɓurte yi'ude. Ko ka ɓoyɗon toon. Inchallahu Rabbi. Hara en tawtindiri ɗo kadi e sagata meɗen, hiwroɗen ɓe waɗde e maɓɓe konnguɗi. Ceerno, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hara en acca hakke, kono makete ɗum. Mouhammad Sarif Diallo. Mouhamadou Sarifu Diallo, jeyaaɓe? Tawete Aykun. Aykun, machallah. District Layfel. Machallah. Haray ko kumpital e neemaaji Fuuta Jaloo hewti ka men ga hannde, ka reportage meɗen, annden ka meɗen. Naam. Naam, haray on taw meɗen jinndude. Naam. E nder hoɗo ngon. Naam. Haray enen kadi, haray jinndiɗen ko heddii kon. Naam. Inchallahu Rabbi. Miɗo wi'a haray ko saɗi mon ko tooli. Naam. Haray neemaaji Fuuta e kumpital. Naam. Haray meɗen hiwroo fow mo bee ka woniri. Naam. Ɓe lanndoo si tawi mo bee no e jam. Naam. Haray meɗen weltanii on. Naam. Eey. Haray ko tummindiniren ɗoo ko haray ko fii udditugol laawol. Naam. Hakkunde men e hakkunde amen ɗoo e Zawi. Naam. Aykun Zawi. Naam. Haray ko ɗum woni ko tummindiniren ɗoo. No tawa hay ko tummindini. Haray no tawa. Naam. Eey. Haray yo Allah newnu fow laato e jam. Amin. Jooni haray en continue taw jinndugol. Naam, voilà, jooni continue, gantuɗen Dantaari ndi. Inchallah. Naam. Continue yeeso. Bismillah. Bismillah, haray. Neemaaji Fuuta Jaloo. Dankoɗen ka men Fuuta Jaloo. Tammbitoɗen ka men Fuuta Jaloo. Annditen ka men Fuuta Jaloo. Gollen ka men Fuuta Jaloo. Nduu ɗoo suudu non, ndee ɗoo huɓeere. Naam. Nde jeyaa e ancien je kuɓeeje attaaɗe maheede e hoɗo ngo. Naam. O, baaben amen mawɓe Allah hilno mahunoo nde, no wiyee Moodi Ɓoyɗo. Naam. Ari kamɓe men, ɓe heɓiino idée fii laawol ngol dow gaa. Ɗon ɗo ka ɗum, ça fait plus de 40 ans. Naam. Kono, ko ngal ɗoo Allah newni. Non, ɗum kamɓe kadi hari idée maɓɓe naatiino e mum. Fii waɗugol laawol. Fii waɗugol laawol, fewndo ɓe arayno mahugol ndee ɗoo. E Zawiya. Eey. Naam. On tawi on tuma ɓe foolaali kamɓe tun. Eey. Non, fof ko e ndantaari gaa jeyaa. Ɗoo ko neene gootooɓe tato. Naam. Alhaji Algasimu woni famille ɓee ɗaa. Bon, hakkunde ɗoo woni ben amen en wiyeteeɓe Maître Mujtaba. Naam. Ɗoo Moodi Ɓoyɗo. Naam. E ko ɓe gooto ɓen tato woni ensemble ɗum ɗoo. Nder ɓeynguure ɗoo on fof. Naam. Machallah. Kumpital. En ɗoo. Filmude en ɗoo laawol ngol. Ko ɗoo rewi. Mara en hetti. Jooni en hetti laawol ngol, en yaade ndantaari Usu. Naam. Ngol laawol ɗoo kadi mo yaltii ɗoo, haray ko misiide honde kadi yaarata yeeso ga? Ko Ley Fello Hamaare. Ley Fello Hamaare. Naam. Naam. Haray e koɗooli honɗi hikkori tele yeeso ga? Non, ɗon si tawi on tigi hewti ley fello. Naam. Ɗon haray ko ƴawgol fello ngol yaha Hamaade. Aha, naam. Wala Ñaakura, ka wiyetee Ñaakura ɗon. Ɗon no takkondiri e ley fello. Naam. Nasrullahi kan kadi tele ley ɗo woɗɗa. Naam. Koɗooli ɗin fof fayda no hiɓɓondiri. Aha. Nasrullahi no tout près ɗo. Naam. Nasrullahi, après yeeso ɗon Bootoko. Naam. E Saatigan. Voilà, Saatigan. Ɗen fof ko yeeso ga? Voilà, yeeso ga woni, ɗum fof woɗɗa. Aha. Wiyee fayda ha Kaymere. Ko gootum ɗum. Kumpital. Naam, fahin jamaa ndaarayɓe kumpital e neemaaji Fuuta Jaloo, haa hannde hiɗen ka reportage meɗen, annden ka meɗen, en ka misiide meɗen. Ay kun, are en tawtindiri ɗo kadi e baabiraaɓe meɗen, en huuroto ɓe waɗiden e maɓɓe konnguɗi, inchallah. Baaba en, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kadi ko ɗon ɓanke? Ee, kadi ko ɗon ɓanke. Ko jam tun on dañi aafiya? Ee, on dañi aafiya. Ko jam tun yettude Allah? Tanaa walaa ton. Ko jam tun, alhamdulillah. Ɓen yuureeje e mawɓe fof no e jam? Fof no e jam, ko yettude Allah buy. Yo. Naam, haray baaba en on accay hakke, ko honno maakete ɗon? Ko Amadou Diallo. Amadou Diallo, jeyaaɓe ka misiide Aykun ɗo? Jeyaa ka misiide Aykun ɗo. Naam, haray baaba en men faalete yewton men taariika misiide nden Aykun ɗo. Naam. Naam. Naam, haray ko honto mawɓe ɓen iwnoo seeni Aykun ɗo? Mawɓe ɓen, ko wonnoo ka ɓe iwi ɓe seeni Aykun ɗo. Naam. Ko laabi ko ɓe iwi. Naam. Ɓe seeni Zaawiya. Naam. Ɓe woni ɗon dumuna. Naam. Allah waɗoyi mawɓe waliyaaɓe, ga wusinayaaɓe ari tawi, ari ga wi'etee Hawraa ɗum. Naam. E mawɓe amen ɓen humpitoyi fii maɓɓe. Naam. Tawi no faalaa ko wallindira fii diina kan. Naam. Ɓe seeni, ɓe tawoyi mawɓe waliyaaɓe, mawɓe Zaawiya ɓen. Naam. Ɓe yewtidi haa ɓe fottani, ɓe maakodi ñalaande nde ɓe seenantoo ɓe, ɓe holloya ɓe ga ɓe woni ga hoore fello Zaawiya ɗum. Naam. Ɓay ɓe maakodii ɗum. Naam. Ɓe ɓaŋoyi ɗo, ɓe seenanii ɓe ga wi'etee Hawraa ɗum. Naam. E ɓay ɓe seenike ga wi'etee Hawraa ɗum, ɓe ɓaŋodi ɗon e mawɓe waliyaa ɓen, ɓe seenii ga misiide Zaawiya. Naam. Ɓe holli ɓe nokku ga ɓe woni ɗon. Ɓe holli ɓe nokku ga ɓe woni ɗon. Ɓe lanndii ɓe si ɗon hawranii ɓe, ɓeya maaki hawranii men. Naam. Ko ɗo ɓeya maaki awa ila ga dingiraa ɗo. Naɓi ngoo senngo to mi hewtinii on. Naam. Mawɓe waliyaa ɓen on tuma ɓe maaki. O, a, ɗo ko dingiral dey ni. Naam. Wo ɗo ko dingiral. Na dingiral ni, ɗo ko dingiral. Naam. Ɓe maaki wo awa dow ila ɗo mi hewtini on, teento ɗo ndaaron haa ga hansaŋel dow to mi watti e sooke mon. Naam. Ɓe seeni, ɓe naati, ɓe yalti, ɓe maaki go honno hawrani on, ɓeya maaki hawri. Naam. Ɓe wi'a ko tooli mon mi jonni on. Naam. E ɓe seenodoyi e maɓɓe, ɓay ɓe ɓanni juulirde nden. Naam. Ɓe maaki si yimɓe hodday, ɓe waɗiday ahadiiji. Naam. Ɓe wallinoyi hayre nga kuuña geere. Naam. Ɓe wallinoyi hayre kuuña geere, ɓe maaki haa ko nde ɗo wonɗen fiɓude ahadi meɗen e mu'un. Naam. Wo takken ɗon hoolaare. Wo awa hara hiɗen hoddude. Si ɓeynguureeji haɓii ñeeñinen moƴƴinay. Kono galleeji men ɗin mo kala e jogito galle mun tenti ga senngo suddiiɓe. Naam. Ɓe maakodi ɗum, ɓe ahodi ɗum haa ɓe maakodi. Wonde hay si men accitii ɓe ƴettataa. Naam. Si kamɓe kadi ɓe accitii men ƴettataa. Naam. Kono non meɗen torondira, okkindira. Naam. Non men, ɓe maakodi ɗum. Awa, ɓay ɗum feƴƴi, ɓe wondoyi e jawle go ɓe wondi ɗon kon haa e nokku ɓe tawi tampinay ga dingiral. Naam. Ɓay dingiral ngal waɗaama. Naam. Ɓe maaki, "A jooni yo mi dirnu jawle ɗen, ɗen hejjataa ɗo ɓay e waɗi dingiral, yo mi dirnu ɗe seeɗa." Naam. Ɓe ƴetti ɗe ɗon, ɓe addi ga hoore fello ɗo. Gaanin Baaraasi on ɗoo nokku goo no ɗon no wi'ee Tuɗɗal. Naam. Hiɓe waɗi ɗon hayre haa hannde ga woni ɗoo. Ɗon ɗoo nii no ndiyan ariri ɗoo nii, so a yahii a heɓay ko talligoɗaa e mayre haa timmina hara no heddii. Machallah. E ɓe wondi e na'i ɗin ɗon haa na'i ɗin jippii ga wi'etee Aykun ɗoo, hari wa on tuma si a hewtii ɗoo yeeso ɗoo seeɗa. Ko dunkiiji tun woni e mum. Naam. Na'i ɗin tippii salii ƴawitande ñalbi. Naam. Woni balɗe tati ɗi ƴawaali. Ɓe ƴawano, ɓe jippoyi, ɓe jokkiti na'i ɗin, ɓe yi'i ɗi. Ɓe tawi, ɓe yi'i ko haɗi ɗi ƴawa kon. Ɓay ɗi heɓii ga ɗi ñaama, ɗi waawataa ƴawitande ñalbi ɗi. Naam. On tuma ɓe seeni kadi, ɓe maaki, "Haa karamoko aa dey, mi faalano wonde ga hoore fello ga ɓeyde wallindirde, kono jooni maa mi jippi on naɗi seeɗa, mi waɗa aynirkun." Naam. On tuma ɓe jippi ga ley fello ɗoo. Ɓe waɗi ɗo aynirkun kun, ko ɗum wi'i ɗo Aykun. Aha, naam, hari awa innde nden lasili mum on ko aynirkun. Hari ko aynirkun. Naam. Miɗo cippaade mi naɓa ɗi ga aynirkun. Aha. Ɓe soggi ɗi, ɓe addi ɗo, ɓe wi'i ɗo non Aykun. Naam. Ko ɗum wi'i ɗo Aykun. Ko aynirde na'i ɗi ndaarayno kamɓe on ka ga misiide ton woni go ɓe hoɗi. Naam. Ɗo ko aynugol ɓe tippino. Naam. E cosaane maɓɓe non, kamɓe arnooɓe misiide Zaawiya ɓen. Arano on no wi'ee Su'aybu. Naam. Ko Su'aybu jibini Baasa. Naam. Ko Baasa jibini Cerno Jam. Naam. Cerno Majjan jibini Cerno Haadi. Naam. E Cerno Ɓooyi. Naam. E Cerno Teli. Naam. Ko ɓen neene gootooɓe tato woni go sinci Aykun. Ko ɓen neene gootooɓe tato kadi woni go sendi tumbere Zaawiya. Ila ga Alhaji Allahi heɓi ga Teli naatugol ga Cerno Mam, Alla hinno Cerno Majjallaare en hoɗiɗa. Naam. Kamɓe ɗon fow ko ɗon ɓe jibina. Masha Ka misiide Zaawiya ɗon. Naam. Minen go na'i ɗin addi men ɗo. Naam. Kono tippude ko mawɓe yiɗunoo mawɓe Zaawiya, kon mawɓe Zaawiya yiɗi ɓe waɗi teddungal e maɓɓe. Naam. Haa ɓe maakodi, yo ɓe seenodu dow ton, ɓe tammondira. Naam. Tippude e ɗum men ndaari, men tawi hiɓe wannoo biriwol ilande maga. Berɗe ɗe woni ga ɓaawo ɗo haa ƴellitoyi ga baaraasi Zaawiya. Naam. Biriwol no ton hedde gaanin caangol ngol. Naam. Ɓe wi'i yo men ndaar si men ñentinay haa men heɓa laawol yahugol ton, ɓay wanaa adirɗum kaaƴe taraw on moƴƴinanaa. Naam. Wanaa adirɗum jaare. Naam. Wanaa adirɗum ñaametee. Naam. Ko seenorɗum ɓeydita diina kan, seenoo ɓeyda diina kan. Ko laawol julɓe menen woni ko men puɗɗii ɗoo. Men torike Allah, haray yo Allah wallu men ngol heyɗataago julɓe haɗɗa woni rewde e maggol. Amiin. Juuroyoo waliyaaɓe ɓe ɓe waawata juuraade ɓen. Amiin. Haray ko ɗum woni ton. Naam. Eey. Haray kadi baaba en. Naam. Gila Aykun ɗo sinca. Naam. Haray woodi kadi iwuɓe Aykun sincitoy kadi nokku goo. Naam. Woodi woɓɓe ɓe Saatigan ɓen go Aykun ɗo iwi sincoy Saatigan. Naam. Kumpital. Ɓe Saatigan kadi iwi ɗo sincoy Siilatande. Sincoy? Siilatande. Ɗum ko telen honto woniri kadi? Ɗum ko gaɗa Komba. Aha, naam. Ɓe woɓɓe goo kadi iwi ɗon sincoy Madiina, gaɗa Komba haani. Naam. Ɓen ɗon non e Bolonda hedditiiɓe ga ɓen, hiɓe humpondirde? Hiɓe humpondiri haa moƴƴi. Naam. Awa. Kumpital.